Чӑваш наци телевидени эфирне ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ тӑсать. Студире Дмитрий Митяев. Сывлӑх сунатӑп. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Федерацийӗн тӗп прокурорӗ Юрий Чайка килсе ҫитрӗ. Аэропортра ӑна Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Раҫҫей тӗп прокурорӗн ҫумӗ Сергей Зайцев, республика прокурорӗ Владимир Метелин кӗтсе илчӗҫ. Юрий Чайка Шупашкарта коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗ тӗлӗшпе саккунсем мӗнле пурнӑҫланни пирки лару ирттерчӗ. Унта Раҫҫей прокуратурин ӗҫченӗсем, Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен прокурорӗсем хутшӑнчӗҫ. Юрий Чайка пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫалхи 9 уйӑхра коммуналлӑ хуҫалӑх тытӑмӗнче саккуна пӑснӑ 50 000 тӗслӗх шута илнӗ. Пӗлтӗр вара ҫулталӑк тӑршшӗпе 4 000 ытларах пулнӑ. Унсӑр пуҫне 2 000 саккунсӑр акт тупса палӑртнӑ, 13 000 ҫынна административлӑ майпа явап тыттарнӑ. Коммуналлӑ тытӑма аталантарма патшалӑх сахал мар укҫа тӑкаклать пулин те, тӗп прокурор шухӑшӗпе лару-тӑру палӑрмаллах улшӑнмасть. Тӗрӗслевсене пӗтӗмлетнӗ хыҫҫӑн ҫуртсене тӗпрен юсама уйӑракан укҫа та яланах кирлӗ пек тӑкакланманни палӑрнӑ. Укҫа-тенке кӗсьене чикнӗ тӗслӗхсем те пур. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче ҫеҫ ку тӗлӗшпе 357 уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Пурӗ вара 850 миллион тенкӗлӗх тӑкак кӳнӗ. Следстви вӑхӑтӗнче 22 миллион тенкӗ тавӑрнӑ. Ҫав вӑхӑтрах саккуна пӑснине ҫирӗплетнӗ ҫӗртех следстви органӗсем уголовлӑ ӗҫ пуҫарма васкамаҫҫӗ. Акӑ 2011 ҫулта 142 тӗслӗхрен 90-шӗ тӗлӗшпе пуҫарнӑ. Саратов облаҫӗнче акӑ саккуна пӑснӑ 6 000 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Пурӗ те 30 уголовлӑ ӗҫ ҫеҫ шута илнӗ. Самарӑра вара 5 хут сахалрах. Мордови Республикинче пачах та пӗр ӗҫ те пуҫарман. Сергей Зайцев Атӑлҫи тӑрӑхӗнче коммуналлӑ тытӑм тӗлӗшпе лару-тӑру ҫав-ҫавах йывӑр пулнине палӑртрӗ. Прокуратура ӗҫченӗсен сыхӑ пулмаллине, пӗрмай тӗрӗслевсем ирттермеллине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев, Николай Яковлев. Шупашкар тата Спутник хула валли тӑвакан полигон патне ҫул хумашкӑн федераци бюджетӗнчен 213 миллион тенкӗ уйӑрма йышӑннӑ. Раҫҫей Федерацийӗн правительствин председателӗ Дмитрий Медведев хушу алӑ пуснӑ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансемшӗн ҫак ыйту питӗ ҫивӗч. Ҫынсем ҫӳп-ҫапа хула витӗр илсе каясран шикленетчӗҫ. Халӗ йӑлтах уҫӑмланчӗ. Ҫавра ҫул пулатех. Сентябрӗн 20-мӗшӗнче полигонта регионсен аталанӑвӗн министрӗн ҫумӗ Сергей Даркин пулса курнӑччӗ. Ҫӳп-ҫап полигонӗ хулашӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртнӑччӗ. Единая Россия партин йышӑну пӳлӗмӗсенче халӑха пулӑшма яланах хатӗр. Сӑмахпа кӑна мар, тӗллевлӗ ӗҫпе пулӑшаҫҫӗ. Партин регионти политика канашӗн граждансен ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комисси ларӑвӗнче Ҫӗнӗ Шупашкарпа Канашри, Элӗкпе Вӑрнар районӗсенчи йышӑну пӳлӗмӗсен кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне тишкерсе тухнӑ хыҫҫӑн ҫапларах пӗтӗмлетӳ турӗҫ. Асӑннӑ район-хулара Единая Россия партирен пулӑшу ыйтса 400 яхӑн ҫын пынӑ. Ҫав йышран нушапа килнисен 35 процентне тӳрех пулӑшма май килнӗ. Мӗн каламалли пур ӗнтӗ, кунта халӑх ытти инстанци тӑрӑх хӑшкӑлса ҫӳресе тӗрӗслӗх тупайманран килет. Ҫавӑнпа та ыйтӑвӗсем кӑткӑс пулни каламасӑрах паллӑ. Чылай чухне партин патшалӑхпа вырӑнти влаҫ тытӑмӗсемпе ӗҫлеме тивет. Юлашки вӑхӑтра вот Чӑваш патшалӑх депутачӗ Свешников Владимир Васильевич нумай халӑха йышӑнса вӑл укҫа-тенкӗпе пулӑшрӗ темелле. 100 000 ытла ҫак кӑҫалхи ҫул вӑл спонсор пулӑшӑвӗ теҫҫӗ, ҫавӑн пек укҫа-тенкӗпе пулӑшрӗ. Вӑл шутран вот пирӗн Калининӑри вӑтам шкул кадет класӗ Мускава кайса килсе ытти регионсенчи кадетсемпе тупӑшса пӗрмӗш вырӑн йышӑнса килме пултарчӗ. Пӗрмӗш шкулти Иванова Сочине пӗтӗм тӗнчери чемпионата шашка енпе кайса иккӗмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех ҫак вот Иванова шкул ачи пулсан та республикӑра мӑннисем хушшинче пӗрмӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Вот ҫавӑн пек тӗслӗхсем вӗсем нумай. Пулӑшӑвӗ ҫавӑнпа пӗрлех кунта ветерансене пулӑшас енпе, вот уйрӑмах вот шкул ачисене, соревнованисене, конкурссене кайма пулӑшусем нумай. Единая Россия партирен пулӑшу ыйтма килекенсенчен 41 проценчӗ ӗҫлекен ҫынсем, 45 проценчӗ 55 ҫултан аслӑраххисем. Ытларах чухне ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх, транспорт, социаллӑ хӳтлӗх, пенси нушисемпе, ӗҫ ветеранӗ ят илессипе ҫыхӑннӑ ыйтусемпе килеҫҫӗ. Килекенсен ыйтӑвӗсене тивӗҫтерессишӗн ҫине тӑнипех партийцсем ҫынпа ҫын пек пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем патне халӑх килет те. Игорь Поручиков, Константин Козлов, Республика. Больная проблема. Пурнӑҫра пулса иртекен ӗҫ-пуҫа ҫутатасси журналист ҫӑкӑрӗ. Ҫапах та кашни ӗҫри пекех кунта та чылай кӑткӑс самант. Вӗсене татса пама чылай чухне журналистика этикин кодексӗ пулӑшать. Хыпарҫӑсен ӗҫӗ-хӗлӗн кӑткӑс ыйтӑвӗсене информаци политикин министерствипе общество палатин членӗсем анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Журналист ӗҫ-хӗлӗнче ҫӗнӗ хыпара халӑха пӗлтересси чи кирли. Анчах та массӑллӑ информаци хатӗрӗсем умӗнче паянхи кун тата та ҫивӗчрех ыйту тухса тӑрать. Хыпар тӗрӗслӗхӗшӗн, ҫӗнӗлӗхӗшӗн тата никам шухӑшне вӑрламасӑр ӗҫленӗшӗн туллин явап тытма тивет. Информаци политикин пӗтӗмӗшле аталанӑвӗпе журналистикӑри этика ыйтӑвӗсене Общество палатин членӗсемпе Информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерстви ирттернӗ анлӑ ларура сӳтсе яврӗҫ. Общество палатин членӗ, журналистика ветеранӗ Валентина Иванова паянхи журналистсем тӗрӗслӗхе ҫутатма шикленеҫҫӗ тесе палӑртать. Влаҫсен чӑн ӗҫ-хӗлне, пурнӑҫра мӗн пулса иртнине чӑн куҫпа мар, политикӑна е идеологие пӑхӑнса пӗлтереҫҫӗ, тет вӑл. Валентина Андреева министр палӑртнӑ тӑрӑх вара информаци уҫлӑхӗ чылай ҫӗнелнӗ. Унпа пӗрлех журналистсен ӗҫӗ-хӗлӗ те. Интернет-порталсем, блогсем, хаҫат-журналпа радиопа телевидени саманапа пӗр тан утма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫӗнӗ хыпар пирки эпир каламасан ыттисем пирӗнтен малтан пӗлтерӗҫ тата пур чухне те тӗрӗсех мар, тет Валентина Андреева министр. Ҫавӑнпа та тӗрӗслӗхе ҫитересси те тӗп тӗллевсенчен пӗри пулса тӑрать. Халӑхра анлӑ сарӑлнӑ Капру портал та чӑн сӑмаха кӑна пӑхӑнать. Ахальтен мар ҫак сайта кунсерен вӑтӑршар пин ҫын кӗре-кӗре тухать. Капру обществӑпа правительство хушшинчи кӗпер евӗр. Ҫитес вӑхӑтра вара тата тепӗр интернет-ҫӗнӗлӗх – геоинформаци картти ҫуралӗ. Ӑна хатӗрлес ӗҫ тапраннӑ та ӗнтӗ. Ҫак карттӑ ҫине республикӑри мӗнпур кил-ҫуртпа ҫӗр лаптӑкӗсене, инфраструктура объекчӗсене палӑртӗҫ. Вӗсем кам харпӑрлӑхӗнче тӑнине те ҫырса хӑварӗҫ. Информаци политикин министерстви ҫак ӗҫ-пуҫа пурнӑҫа кӗртес тӗллевпе ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева тата Николай Яковлев. Ӗнер 15 сехет тӗлнелле Тӑвай тата Ҫӗрпӳ районӗсенчи пӗверен икӗ ҫын виллине кӑларнӑ. Следстви управленийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх халӗ тӗрӗслев пырать. Декабрӗн иккӗмӗшӗнче Канаш хулинче пурӑнакан хӗрарӑм 42 ҫулти мӑшӑрӗ ҫухални пирки пӗлтернӗ. Арҫын Хучел тата Тӑрмӑш ялӗсен хушшинчи пӗвене пулӑ тытма кайнӑ. Тӗпчев тӑрӑх пӑр 5 сантиметр шӑннӑ. Ҫын йывӑрӑшне чӑтайман вӑл. Ҫӗрпӳ районӗнчи мӑн ҫуртра пурӑнакан арҫын та декабрӗн виҫҫӗмӗшӗнче пулла кайнӑ. Тепӗр кунхине пӗве хӗррине килекенсем пӑр ҫинче пулӑ тытмалли хатӗрсем выртнине асӑрханӑ. Арҫын ҫыран хӗрринчен 5 метр ҫеҫ кӗнӗ. Апла пулин те пӑр чӑтайман. Республикӑра хӗлле пулӑ тытма юратакансем сахал мар. Вӗсем шӑнтнӑ-шӑнтман пӗве юханшыв хӗррине кайма васкаҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем тепӗр хутчен аса илтереҫҫӗ. Пӗрремӗш пӑр шанчӑклӑ мар. Шӑннӑ пек курӑнать пулин те ҫын йывӑрӑшне чӑтаймасть вӑл. Чӑваш Республикинче полици ӗҫченӗсем пӗрре мар вӑй автомачӗсем вырнаҫтарнине тупса палӑртнӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫеҫ 420-шне туртса илнӗ. Вӗсенчен пӗр пайне тӗп турӗҫ. Ҫак вӑйӑ хатӗрӗсене ятарлӑ рейдсем вӑхӑтӗнче туртса илнӗ. Вӗсене тӗп тума патшалӑх пурлӑхӗпе ӗҫлекен федераци агентствин Чӑваш Енри управленийӗ ирӗк панӑ. Конфискациленӗ пурлӑха ҫийӗнчех тӗп тума ҫук. Малтанах хакламалла, экспертиза кӑлармалла. Хальхинче пресс айне 30 вӑйӑ сӗтелӗ тата 84 автомат кӗчӗ. Ку кӑҫал туртса илнӗ пурлӑхӗн пӗр пайӗ ҫеҫ. Пурӗ 400 ытла вӑйӑ хатӗрӗ туртса илнӗ. Халӗ вӗсен тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Суд йышӑнӑвӗ вӑя кӗрсен вӗсене те тӗп тума пуҫлӗҫ. Кӑҫал тӗрлӗ лотерейсем йӗркелекенсене ҫеҫ 6 миллион тенкӗлӗх штрафланӑ. Унсӑр пуҫне Шупашкарти пӗр предприниматель тӗлӗшпе автор прависене пӑснӑшӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса янӑ ҫамрӑксене хавхалантарас тӗлӗшпе Раҫҫейри ҫулсерен «Ҫамрӑк предприниматель» конкурс ирттереҫҫӗ. Тупӑшун республика шайӗнчи тапхӑрӗ нумаях пулмасть Шупашкарта иртрӗ. «Ҫамрӑк предприниматель» конкурс ҫӗршывӑн кашни регионӗнче пилӗк номинаципе иртет. Регионри тапхӑрта ҫӗнтернисене Раҫҫей шайӗнче хаклаҫҫӗ. Чӑваш Енре те республика чысне хӳтӗлекенсене палӑртрӗҫ. Хастар йыша пилӗк предпринимателе кӗртрӗҫ. Студентсен бизнесӗ номинацире Freedom антикафе уҫнӑ Николай Сергеева палӑртрӗҫ. Социаллӑ яваплӑ бизнес номинацире Мы женимся пӗрлешӗве пуҫарса янӑ Антон Андреева хакларӗҫ. Ҫамрӑк предпринимательсене аталанма пулӑшас ӗҫре «Бизнес-молодость» проекта пуҫарса янӑ Михаил Дашкиева чысларӗҫ. Ӑнӑҫлӑ старт номинацире Дмитрий Дмитриев хастар предпринимателе пысӑк хак пачӗҫ. Инновациллӗ бизнес ӗҫ-хӗлӗнче хисепе 27 ҫулхи Евгений Гаврилин тивӗҫрӗ. Вӑл ертсе пыракан «Аплэп» пӗрлешӳ интернетра сайтсем йӗркелесе аталантарать. 2008-мӗш ҫулта ҫак компанире виҫӗ ҫын кӑна ӗҫленӗ пулсан, паянхи кун «Аплэпӑн» Раҫҫейпе Украинӑра тӑватӑ офис тата ҫитмӗле яхӑн ӗҫчен шутланса тӑрать. Пӗрлешӳ Раҫҫейри интернет-рекламӑпа ӗҫлекен чи вӑйлӑ компанисен йышне кӗрет. Евгений Гаврилин хӑй ӗҫченӗсене ҫав тери хаклать. Тӗрӗссипе каласан, ӑслӑ та ҫивӗч шухӑшлӑ ҫынсемпе ӗҫлеме ансат. Пурте пӗрле эпир пӗр ӗҫ туса пыратпӑр, пысӑк тӗллевсене пурнӑҫа кӗртетпӗр, тет Раҫҫейӗн ҫамрӑк предпринимателӗ конкурс ҫӗнтерӳҫи Евгений Гаврилин. Республика кӑларӑм валли Регина Тимофеева, Андрей Шоклев. Чӑваш самбисчӗсем студентсем хушшинчи тӗнче кубокӗнче ылтӑн медальсем ҫӗнсе илнӗ. Ӑмӑрту Хусанта иртнӗ. Чӑваш каччисене Александр Бондареевпа Николай Лапшина ҫитекенни пулман. Вӗсем иккӗш те пьедесталӑн чи ҫӳллӗ картлашки ҫине хӑпарнӑ. Паян спортсменсемпе вӗсен тренерӗсем спорт министрӗпе Сергей Мельниковпа тӗл пулчӗҫ. Калаҫу пуҫланичченех Сергей Мельников ҫӗнтерӳҫӗсене укҫа илмелли сертификатпа чысларӗ. Малалла та ҫитӗнӳсем тума сунчӗ вӑл. Николай Лапшин спортпа ачаранах туслӑ. Чи малтанах ирӗклӗ майпа кӗрешнӗ. Анчах та ашшӗ самбо енӗпе тренер пулнӑран ывӑлне те ҫак спорт тӗсне илӗртнӗ. Ман семьере пурте кӗрешекенсем, пурте кӗрешеҫ, мана как бы пурте пулӑшаҫ тӑвансем кӗрешме. Пирӗн семьере пурте кӗрешекенсем йывӑр марччӗ. Хусанта иртнӗ ӑмӑртура Николай 57 килограмлӑ виҫере кӗрешнӗ. Татӑклӑ тупӑшура вӑл Казахстан спортсменӗпе Сирим Мирмановпа тӗл пулнӑ. Йывӑр пулнӑ, эмоционально йывӑр пулнӑ нумайрах. А так йывӑр пулман. Волейбол прием, ну, вӑл канарейка на руку ятлӑ вӑл. Вот, ҫав прием турӑм. Вӑл редкий прием, пурте ӑна тумасть, ҫавӑнпа вӑл, тем более украинцам, вӗсем больше дзюдопа кӗрешеҫ. Вот, мана тренер Марков Владимир Филиппович сразу каларӗ, что в партере нумайрах кӗрешмелле, болевойсене нумайрах тумалла. Вот и эп турӑм. Николай Хусанти ветеринари академийӗнче пӗрремӗш курсра вӗренет. Пушӑ вӑхӑтра ачасене самбо вӑрттӑнлӑхӗсене уҫать. Эп тренером пӗртак ӗҫлеп, Дворец детского юношеского творчества. Вот эп питӗ вӑйлӑ ачасене кӗрешме вӗренме. Вот футбол питӗ вӑйлӑ вырта выляма. Тӗнче кубокне ҫӗнсе илессишӗн 40 ҫӗршывран 200 ытла спортсмен тупӑшнӑ. Вӗсен шутӗнче Украина, Итали, Израиль, Корея спорт ӑстисем. Шупашкар районӗн каччин Александр Бондаревӑн та татӑклӑ ӑмӑртура Европа чемпионӗпе Аслан Мундарановпа тӗл пулма тивнӗ. Паллах, кӗрешӳ ҫӑмӑллӑн иртмен. Анчах та чӑваш спортсменӗ техника тӗлӗшӗнчен вӑйлӑраххи палӑрнӑ. Ҫӗнтерӗве вӗҫертмен вӑл. Спортсменсен тренерӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнтерӳҫӗ ятне вӗҫертме ытла та ансат. Ҫавӑнпа та халӗ кунсерен тренировкӑсем ирттермелле. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Константин Козлов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ Дмитрий Митяев сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр. Чипер юлӑр.